Yakishasa yacanye umuriro. Hahiye. Hahiye. Hahiye kabisa. Ati igihugu cyabonetse. Abagabo, abamama baratambira Imana. Rero uyu musirikare abyinira Imana. Mwana ndacenje nabyinira Imana ndi nageze kuki ababyeyi abamama baratambira Imana, abo bose baratambira Imana. Wifande Kanyamibwa Mungu abariki chama na mbago zako, naona shukuru. Huyu ni mumama afite imbago ze, ahagaze ku mbago ze, ahagaze ku mbago ze ngo Imana ihe umugisha icyama. Ntagashoboye kubyina ariko ahagaze ku mbago cye ngo Imana ihe umugisha icyama. Mwamubonye Imana iri kumwe n'abahungu. Imana uyu Fande Kanyamibwa, Fande Kanyamibwa pasiteri w'icyapa. Baziririmbaga mu birunga rero. Abasirikare bakuru ba STADE
cy'intsinzi, igisimba cy'intsinzi. Yakishasa yacanye umuriro, hahiye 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 kabisa. Ati igihugu cyabonetse, abagabo abamama baratambira Imana. Ngaba rero uyu musirikare abyinira Imana, mwana ndacenge ntabyinira Imana ndini nageze kuki. Ababyeyi abamama baratambira Imana, abo bose baratambira Imana. Wifande Kanyamibwa aratambira. Uyu rwose ari kumbaga. Mungu abariki chama na mbago zako, naona shukuru. Uyu ni umumama afite imbago ze, ahagaze ku mbago ze, ahagaze ku mbago ze ngo Imana ihe umugisha icyama. Ntago ashoboye kubyina ariko ahagaze ku mbago cye ngo Imana ihe umugisha icyama. Mwamubonye Imana iri kumwe n'aba bahungu. Imana uyu Fande Kanyamibwa, Fande Kanyamibwa, Pastor Ruchako. Tunataka tuone stadi inatingizika, kila mtu apigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Utukufu wa Bwana wetu kwa mambo makuu aliyotutendea. Ninasema kila mtu akamate kakitambaa kake, Stade Umuganda, kakitambaa kadogo kenye uko nako. Chacun va prendre quelque chose qu'il a. Unafanya hivi, kila mtu na masuala yake. Tutatumia mara tatu. Nous allons kusidia imani endelee. Et après nous allons finir. Kila mtu akamata kitambaa chake kama mshwari kila. Tuonesha stade equipe. Salama kwa umesha mahali ulipo. Là où vous êtes. Là où vous êtes. Nous allons être courir trois fois. arahiye. Igihugu cyarabonetse. Ubu ntimurabyizera. Uyu afande Benjamin Mbonimpa, secrétaire permanent wa AFC M23. Stade yo irabomoka. Stade yo irabomoka. Mwana ndache ndabibaha live. Mwana ndache ndi live. Ndi live. Igisimba ntacyara. Abanyamurenge ku Gisimba.
agashya kuri stade derinite abana bo mu misozi miremire ubundi igisirimba ni icyabo abana bo mu misozi miremire urababona nibo bayoboye kano kantu kari keza kumbatiana kino gisirimba ni kiza ndikirangire kino gisirimba ndikirangire ni kiza igisirimba cyare mwempari kirangiye vuba igisirimba kirangiye vuba cyare mwempari cyare mwempari cyare mwempari igisirimba